Are goika goika saa moja onye taroseti endagera, arwe jokoni, egotira iga bosa mbi, akwagura korwa jokoni tari konyara kogenda. Titari. Eeh eng'ombe yachire, yakure bosa igo, ebi twayoroseti ebinto tokanyetindeka ebinto biaikire epeseni eye, ekaraya yarenge twabegete, eyakabere yakamirwe amanyinga. Tiria yasiarire, omosubati one agenda ICU agasira, naende oyonde ochire, nere bono iga ICU are, gaki ng'aki orafeel. Nonya na ase ngocha goeta, nintaka konyora na omosa omonto arare ng'a oyo noria ogotwara abasubati bago, inche nkare bobe. Mwanche omorigereria Obosongo Vibes Network, mbuya mono ase okogenderera go subscribe ase echannel yaito, na tiga togenderere kobwaterana eri gokinia esaiga eye iga y'omogusii. Kaka enarenge obisi chinsa gete iga chia mambia, mongwana oyo ikaranste aye igo ong'akere esimi. Ekero ang'akire esimi, iga ang'ere ase omogano gete mpaka orere amariga, natiga everything I was doing in the office, nateba goika ang'iche, ntegerere omogano oye ng'aki ore ekiagera Mosacha marera igo oakirwe, naicha ntegerere omogano oye nigo buna ore, toratema ko understand what is the problem, naende ande ase obokonyi boratoke, nabo tokobwaterana buna egesaku kia omogusii, erinde erio torore ng'a ng'aki tokomokonya. Karibu endugu. Eh, asante kaka. Naki okorokwa? Inche nkorokwa Masese Philip. Masese Philip. Eh. Aiga ng'aki ya bono? Aa nibencho, omokoroke lakini ekenyoro na emanga. Emanga. Eh. Aiga ne eward ng'aki ekorokwa? Eye Bosot Sengera. Bosot Sengera ekaunti ya Kisii. Eh. Ah, okwang'akera esimi eye narenge ofisi, kwang'era ase omogano lakini ntochieti koyokora buya. Narora tiga ng'iche, toikaranse oyong'ere ase ase oboikeranu. Eh. Ng'ere esanku ninki? Inche buna amarieta nagotebia Masese Philip, bono iga ande emiaka 34 ngochia koba lakini nabo orakagere ng'a naikire forty, lakini teriri naiboretwe 1990. Okay. Eyio nere emiaka yane, tari egebande, eye okoiborwa buna omoibori anyiborete, na omobere tu, orarore otebe ng'a noo inde forty. Na abange nabo bagokogera lakini nabo igo. Bono inche nakina buya kiafya mpaka bono, lakini kemochando ase eng'encho toiboretwe Omonga omwaka taiyo, intwe toiboretwe naiboretwe bato ya abaiseke batano, lakini inche inche omotang'ani naiboretwe omogaka taiyo. Omomura. Eeh, naende bono okanyora omogaka obo omochie osirire, igo nkagete nabo okoigwa. Bono twakinire, aro inche nabo nateba ng'a nakinire challenge ase eng'encho, ring'ii mogaka omochie oyo taiyo, omong'ina ominto ngoitwa arenge, na eamate. Nabo bagocha bamoita ande oo. Physically komoita kabisa iga. Ndigereretie. Inki bakomobuna? Buna bono ninyore kare, ndo omoke naende emiaka onye tari etato na etano, are pi. Omong'ina ominto nkwane nigo amagote gete aye, are koendaa. Riosiri oiyie amaguta korwa na amabuyu aria amamwamu ritakumi aria arenge otige ebiara ere. Bono riria bare kwania amaguta siringi onye ne esiringi bagote amaguta ime. Bono omong'ina ominto nachia koiyia amaguta aya, agacha saa nane igaa bono nabo akomanya ng'a saa nane ase chinsa chiria nachiroche konya abana barure esukuru rende ringaki namaete ng'a saa nane lakini bono nabo akonya ng'a saa nane ase eng'encho naonye ng'a inki kiarenge bono namanyire chinsa. Omo tata moke ere akamobwata bono akamoita, akaitera amaguta aria nang'ai akorwa. Ere saa nane ya mogaso. Lakini bono ekero narenge omoke, inche tinabwate obweso. Abwo bakomoita mbamura bamwabo tata omino bono. Eeh bono, namoitete na na omong'ina oyio bono ore maka moke, mbamoitete aro, ningwiti na esati. Naende ngakina ngakina. Ngaika nkaye tore abasubati babere bono omochie oito kabisa, abang'ina abare babere omong'ina ominto na moina abwo ngwe amako kera kende ndachete akang'anya tari tasoka asogete ang'ao agasoka Yaani ogembo sokoro yabwate abakungu babere. tata Tata bono omino. eh, agatiga omomura oye aa nware lakini bono tore chinyomba ibere. Okay. Lakini bono abanto mbagete bagatumeka omomura oywo ominto obe ngoita aenge omong'ina ominto Oigwe nere sa enyomba ende. eh, ng'a tore abake. Gachia kobua ekero yakabeire nsa. Rimo nindoche nkobisunya aro, ekero achete gotagora atoi amoite. Bono omong'ina oyo agateba abaiseke naki, inwe mokie amakombe, omwana oyo taramosunya aro, akabisunya aro. Bono nachia nakina bwango sana, okina nakinete korwa buna okwa bwango, bwango buna monto onde bwensi atakine ekero nkorigereria ase ekenyoro eke giaito. Bono ngachia nkanyora nabeire omonene, two eight naende nakorete two seven naende nakorete eight. Bono nachaki koba omonene amang'ana aria atorusia ase oroche, naende nabwate omobere, bono aro nkaba ngoba. Ngokania omonto onde bwensi ogogosera omong'ina ominto titaeti pi. Mpaka rero omomura oyio baye engaki eyio nataborete orobago oro, bateba ng'a tong'anye intwe togetie aa, airwe ase aye. Lakini nkamotebia bono nabeire omonene, nabo nakorwania, lakini naende agacha korwa erio bono agatiga, tabu mpaka bono tosikaini. Lakini aba bamoino bono aba ba tata moka aba bono, ekero omorembe toiyo, mbarosie eraini. Inde form one. Iga esister tiga mama omino ache agokonye omwana oyo, tomanye ko ndoche ng'a ago disturb sana, Ai, eh. tora understand story. Aye Esther, omonto oyio omwana. Mokonye omwana oyo, mokonye omwana oyo, mokonye omwana oyo. Yes. Bono twaika twaika 208, amang'ana aria ya obosae nomanyete, ase obomaene ngatwara omosani. Lakini nkabangerwa bono na ekenyoro, na abanto through efamiri eyende bono mbabwate chibesa barabwo nase Okay, mbabwate. yaani totaragenda atambe, igo tebe ng'a oboamate bwaino nkaa, mama omino, na abana bamino, na chichirani, gose ne chiango chiao na abanto bande mbori buya. Eeh, Yes. eeh. Bono ngaitwa sana nkairwa ebarasa nkaitwa, Okay. ng'a natwarire omosani. Emiaka erenge kwabwate eye? 2 207 nabo okonyora nabwate emiaka kaya kiaa gaki 17. 17. Eeh, Okay. 17 buya, nabwate 17. Ngaitwa mpaka ngasaboka omobere omogima, nkaenda nyagetari, nare kogochoka buna enyomba eragochokeria omoyo, lakini nyasaye nakonyete buya, lakini ekeroo mogaso obe omonge, riria embura egochi gotwa, nabo nkomanya, ngwatiwu sana, nabo nkomanya ng'a ewiki eye ero, embura nkoba eye. Bono ase ngaika ase eng'encho twabwate emechando, ngatwara naende bono omosike oyo bono agacha kogenda, nkacha nkanyora bono omosike onde bono aikire form three. Nkaba naende nabeire omonto omonene nkanya omosani, abana akanya kaba ogocha ka, lakini omong'ina ominto ase eng'encho abwate amaiga ng'a ba abana mbaria, baiseke bachire chimbobo, ninche bweka ndo abasio abande nabake. Bono omosike oyio agatigara, tokaba nere tokanyora omwana omotang'ani. Bono okamonyuoma. Nkamonyuoma ee, nainche bono naitete ng'a tiga abere oo rende mochie abanto mbayie. Agaika akabera ang'e emiaka esita, bono agacha kong'anya akagenda akanywa omwang'ao nero, through chieni chia gose korwara kende bono inche timbwati malalamiko. Konya kwamoeire omwana? Eeh omwana omonene mpaka omwana oino nere by the way nonye na esimi nkorang'akera are once omwana oywo abeire omonene okare ase five bono, lakini rende inche timbwati malalamiko ase okoenda na omwana oyo, yaya inche ning'isanegete, Nyasaye namaete sababu achiete ase eng'encho abo ekero ng'a ebi biabeire korwa magega ngocha komonyora biarenge, na biatamete insa chiria Nyasaye akamobitamiria. Ngacha goika 2017 omoiso, igo 2016 omosubati oyo agenda, 2016 omo 17 omoiso nkanyuoma omosubati oyo Gutivi na Nyanchama. Bono omong'ao naye. Omong'ao bono. Okay. Bono nateba ng'a rende oywo omotang'ani osirete. Tokabera nere amatuko amake akanyora omosigo. Buna atware omosigo, akaika amatuko ya okogonkia, nkamoira Kenya. Monday, na epikipiki yane omonyene epikipiki nere nabeka aria ngotu bono yagotire, eye bono mbwate ngosaba omonto nache nyagetari na bono mbang'ane nkogenda, nchiere. Nkamoika Kenya, saa ine saa tatu iga saa mbili, ngacha ngosi twarenge emesi. Chia botuko gose chia Chia mogaso? mambia, chia mambia aria chiarenge. Gose etime emesi bono yaerire ngosi twarenge ebibarua bia emesi, nkaenderera gocha gosia emesi ase eng'encho tindi kobera ase agwo. Goika saa nane iga saa tisa nkagenda, embura yare gotwa sana, nkoesuka ake yatwa naigama, nasuka ake naigama, mpaka ngaika Kenya, abanyagitari bakanfuma ng'a yaya. Omosubati ogo ntiatagenda korwa saa saba ngocha are, iga ere saa tisa, baka koratara tara, nkaenda Kenya ngatara tara lakini amanyinga akanga, naende nkairana, yaba esaa kumi nkababoria yaani inki eki momanyete omonto agwenta tiatara rituko rigima? Mogontebia inki kendererete ng'a yaya lakini twase nkogotebia, omwana ere twamoseviri, omong'ina ogo ayaigwe bobe, twarangeirie egari nkomoirere bosongo, twarangeria ambulance. Batarakora omonwe oywo bwa ambulance, nkaigwa ekobugia ebing'oro, ambulance ekobugia ekeng'oro korwa igoro, egacha. Agasokigwa, bono tinamorora, omwana ere mbandeterete bakang'orokia korwa gesieri riria ng'a omwana ere rigererii nomomura mbuya are. Bakamosokia, oromanetie amaino iga oromeme robete ng'a roria ogosoka, bakamoira bosongo, akabera ICU, bosongo aa bono, abweene nkaba nkogora amariogo, tari nkong'ainereria. Rituko ritang'ani ngakora ten, eria kabere aro ngatumeka twenty ase eng'encho naye achiete mpaka CT scanning, bagantebia bakoma CT scanning emorigererie omobere omogima, problem nereri. Aro twenty chikaera. Bono korwa abwo nkamanya nkaba nkogora ten twelve, ten twelve, amatuko sixty six. Omosubati oria agachia agasira. Igo akamwana karia koinyora ekero nimanye gake, eri namoire eria aende nyagetari town Monday, jumaine karabwo bono akaegwa. Nkaegwa akamwana, na egetambaa ekenene sana, nyagetari bang'ete. Akamwana kang'ana aka agake, oyo okindire ake Kare okore amatuko. rituko erimo, One just day only. one day. Yes. Igo gwayapanga akongete kara buna ne second oyo nagongete te okore eight days nateba agongie. Bono ngacha aro ngataka komoanga omwana oria, ngatebia omonyagetari tinkoira mwana, ng'ai nkoira, ng'aki ngochi korenda omwana namaete ase omwana nakine without ng'ina. Omosubati gete nare onyabiota aria omosigisi, ore omonyagitari bosongo, ekero namoeresete bono gocha ase seito, ere nere bono akarora ng'a inche na omonto omwabo, agantebia tingwancha otige mwana, omwana nkomorisia rifuri tori korwa esaro, omoireke omwana nkobioka are ngokoegera erinde buna okoenda kogwande mpaka amabere amatang'ani furi, ogochakera komoa ngote naki okomokorogera, akamfundisa ng'a bwana awa, ngacha inche nkafundisa omong'ina ominto ekero narete omwana oyo. Omwana oywo okinire abanto amabere nane one by the time omonto akanya koria 1300. Lakini bono nachete ng'a nyaikire 18 eight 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 five, bono nagorete igoro bono. Nkaba nkogora amabere aywo, na omorwaire nare nyagetari, ase omwana ngotumeka nenge 5000 kera jumamosi nanchete nabegete ng'a jumamosi botambe, nagenda nagora aya agokora ewiki. Na agatima omorwaire yaani ngorete ki, ning'ende kogora amariogo. Omosubati oyo agaika agasira, agantigera akamwana akagwarora agaka gakorokwa mano. Nagakiniri nagakiniri, Nyasaye ekero nagora amabere ane ki five months, onye tari banteti ng'a ngocha gochaka komoa eng'ombe, nchakere aye eng'ombe ebiarete. Ebahati engiya omosacha nasiete akorokwa Kembire omwega, nankonyete. Erio mara riria eria omosubati yagenderete korwara, agantebia nimbwate chiombe ibere, okogenda ochore eywo okoira. Ong'e besa chiria chionsi orore chiraisane, ogende, togocha gokinia mwana bila amabere, nabwate eng'ombe ya amabere. Bono agantebia ng'a mbuya tokaigwana ng'a rigori namotebia ritang'ani, agantebia nyesibore nyeire, gogocha gokora gocha konyora chibesa okore ki? Ong'e. Ngachora eyenge enke ritoro riobwate embeke emetienyi ang'e ene iga etano, eyenge okonyora tiga ewiki ebiare, eyenge engotu. Ngatebia ng'ire eyenge nonye erare, esi noro nigo ning'ende togore amabere. Ekabeka emori, buna buna riria natiga emetienyi etano, eike etano, eng'ombe ekobeka emori. Eng'ombe ekanyeka ama for three months, mambia yaye nkaboka echumaine, nkanyora ekwete. Ki? Bosa igo. Bosa igo, nkanyesokeria aria, nkanyetindeka ase efridge yaye ng'ende sana engiya sana, oywo ankonyete, namogoreti twenty litre riria namogoreti. Bono egakwa egatiga omwana naende, Egatiga naende omwana. bire amabere. Eng'ombe eye bono nere yarenge buna ng'ina. Naende kayakwa, nkarika amabere for two weeks, naende nkaeboria naki bono ngokora, amabere korika ya omonyene, ogochi kwoyia, omwana oyo arenge omobe, aboka anyore chaete eywo gose mabere, tori komogania ng'aa ng'a okore akore, tari ararere tari konywa, ataete aboke ayenyore, nari mo aro bono mochando akonywa arare, lakini ng'aa ng'a teiyo ng'ende okore omanye koreta, tari konywa, nabo abwate echaracter eye engiya korwa inse. Bono ngateba naende obogima obo bwakong'ire gochi koiywa amabere kwanyora omonto ogotebia narwareti eng'ombe, mara gose ya emori yang'onka. Naende omwana nare okogwa naende kembire bosiemo, siemo oyo omoteri, sobo omoino nsa, ne echirani bono naende nkamomura bono are. Ere agantebia inchuo bwoyie eng'ombe ere na emori, nkamoa akamashini karia nabwate kogosia emesie, karigia amache gosungusa iga. Ere akang'a akang'amba abwo akabariria mogumo, akagwa ngakama etinya ene, matuko make igo, egachaka gokamwa amanyinga. Ki tata? Aye tari nkong'ainereria, ifa ni nepastor ino. Bono omong'ina oyo abogete nere ogokama, bono buna agokama, agandangeria antebia eng'ombe ngokama nakama amanyinga, aye tifi ting'itabeti, kakondangeria, nimanyete gokama, ngacha riria ngokama iga, bono nkanyora eng'ombe na amanyinga togokama. So omorugi omotang'ani agasira, omorugi omotang'ani agatama, Eh. ogacha konywa oyo okabere, Eh. oyo okabere agasira akagotigera omwana oria rituko erimo. Eh, rituko erimo. Okarenda omwana oyio ogacha okagora eng'ombe. Eng'ombe ere natigeretwe. Eng'ombe eyio iga. Omosani oyo ang'ete bono rimare Eeh, eri nere. erimare atarasira, Mm. aywo ang'ete mo mare eria egendererete, Okay. naroche na omonene are. Mm. Akamanya ng'a tingonyara gosurvive bila ng'ombe, gochi korenda omwana oria. Mm. Akanyeng'a buna omosani nkamoa besa nke igo tari ang'onere. Eng'ombe eyio egacha egakwa. Eeh. Naende ogacha okarigia eyende naende embariri. Eeh. Okaenana emashini yaye egacha. Egacha. Eng'ombe eyio naende ogachaka gokama amanyinga. Ee, nkaikama emetienyi ebere, nkaboka aria omonto agachia gokama, nkandangeria nte eng'ombe eye gokama amanyinga. Nkamotebia naki ekonyarekana inche nkarora ng'a bono nonye asarekire, omanyete nabo oragende naki omong'ina oyo nabwate chistress chiaye titwe omwana oyo, Yes. na chifa chifamiri yabo nimanyete nabwate nomanya. Anokirie omonto, inche buna nakagerete, nainche bono ngochia gokama, Onyora sina amanyinga. Eng'ombe eyio egacha ende abangwana gete ende abasamari mbaro aro bonsi mbang'angete. Bagacha bagantebia eng'ombe eye nyemo riogo aya nyaya, omogaka naro ochete akanya konyia. By tari ase namoete tari namotebetie, chiutubu naigwete, nere agacha akabora naki ekare. Egacha eka ekaba buya, ngacha nkanyionia aro. Bono gocha gocha nkacha nkanyora omosubati oyo bono okanya gitari. Goika tarehe moja ya omotienyi o sana riria akore emiaka etato ase ende, nachete akaibwaterania, lakini ase inche ase ogoteba obomaene tari ase obosaitani mbwate, inche natagete ebwaterani. Ase eng'encho pain neeterete ase okoibwaterani, inche natagete. Lakini neng'areka eria ya abakungu, buna ogacha na omwana, obete onyore oyo oboka buna ochwe ase aywo abere, abakungu bande, nkoigwa narenge lakini, naende ngocha neng'e mpaka nyakomanya ng'a gaki ase ogwancha, nobwate omwana, nimbwate omwana. Naende inche mwana ogo omwana oyo, abana aba bonsi na abana, timbwati mobaga, oanche. Tobakini boka iga, babere baisanire. Naki ase enchera eng'areka eria abasubati nonye maete, akacha akabwata omosigo oyo bono akamobekete nyagitari. Naende bono chiria chiaeti komana nga appreciate ase eng'encho omane omonto abate naki gwamochakeire omonwe omo, ngatebia nyasaye one ng'aki igo ngwakora ki, nkwarora, obeire igo, na omonto omuya are by the way nonye omwana onde narendete, eh naende abange chisare babwene bo oyo oyo marehemu abwete oyo omotienyi oyomo igoro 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 aiboretwe December 16, oyo akaiborwa January 16, one month igoro igoro, bono nabo tobarendete iga mochando toiyo. Bono omosubati aye aika tari buna ase omotienyi oyo, bono ngotebi omosubati omwana omosubati oyo kanyagitari. Oyo gatano oyo. Oyo omosubati oyo bono oyo na oyo bono kanyagitari bono. Oyo bono oyo gatato naende bono. Oyo gatato bono. Yes. Nachete nkanyuoma, nagateba gokora emetienyi emiaka etato omotienyi osaba etariki eyemo igoro naria agokora. Nkamu akaika tarehe kumi na sita maragoba iga saa mbili, agantebi orore esigns ng'a nkogonkia are. Agantebia bono. Korantiga asinini nkamotebia inche tinkonyara gogotiga asinini, timbwati bong'aini nagokorera nyomba. Ngasokia epikipiki eywo, ebinto nabwate nkaenda mo aria estage ase mwatini amafuta naro, nkaenda oywo tokanya gotete gochia korara, nkamotebia gaki mbekere amaguta agantebia stima teiyo, nkamotebia rora ande onsi aria obwate ya ekebuyu okore ki koratwara akang'a ya ekebuyu. Ngacha nsa, nkarang'ina omongwana onde, na omosubati onde nare oraa abwo ase togotebia twanetire korwa abwo, omosubati naro, nere tokamoa nkaenda nkamotura, nkamosokia, tokamobeka epikipiki ibere, nkabogoria omosubati one nere omoisia oywo akabogoria oywo onde, tokaenda Renmeg. Ng'a toika Renmeg ekero tokabwati ko aro within one hour, ngakang'akera esimi naende nkoba ng'a naende gose kende kiabeire ase eng'encho ritang'ani natwarete omobwabo obo, nkanyora ng'a tiga nagonkire, oboene nkaigwa buya. Naende still by the time naye igo ning'endete korigereria chikiribu chiago. Agongeti boronge igaa Boronge. ata atamaniri. Atamaniri. Okay. Agacha mambia yaye agacha, obeire iga akorwa erio, mpaka aigete moisonde jumatano botuko. Oboene akarosia endagera. Jumatano ewiki eye yarete? Igoro Jumatano rero ndire. Bobe, rero Friday. Jumatano. Jumatano eye moiso. Ee tarehe 25 yare. Are buya atabwati mochando. Rituko rigiya mpaka rituko rigiya are buya pi. Mpaka abasubati nkoenda are ekanisa, abasubati ba ekanisa ngocha banya komorora. Tochi tari kogenda kanisa bono, bagacha banya komokwaneria omogeni oye. Okay. Rituko rigima are buya pi. Bakamara bagarosia endagera, tokaria nere, tokarara. Bono eyakora ang'e one hour. Nkaigwa obokire, nkaigwa naende bwokire egasi. Botuko. Eeh, nkaigwa gaki naende enchara yamorire, ngateba aa aye nabo ekonyareka abasubati aba omonto kabwate omwana bagoteba ng'a akoria endagera enyinge, tata naende nde enchara yamorire, inche ngasima boigo. Nkamoboria nki giakoba, nabo namoborete, agantebia yaya, okogoro korariganire yambwatire, tagete ng'ing'ure. Igo bono naikaransete nyomba onye kwarora, egasi ere iga, agaikaransa aa. Bono buna antebia igo. Agaika amache aria agatogota nkamotebia rende naigure goku naigure iga gose amache tatogoteti? Agantebia yaya gaki inchuo ong'ure. Nkaenda, nkarima egasi eria amache aria atogote atogotire, nkanyabeka amakendo, nkachaka komong'ura na ehandkerchief. Bono kaka buna ngweti iga, ngoiki igoro koria kwabimbete korwa igoro agochia mpaka nsa gatiga nsa aro yaya, iga iga mpaka ebongi gocha Yaani kwabimbete bosa igo out of nowhere. Within riteka ang'e ikomi, na ng'a ngweti iga ngoika inse nkoirania gocha naende goikong'ura, naigwa naende gwacha igoro ake, nabo okoigwa. Naende buna ng'o ah yaya, ngateba yaya, tindi nkagete ngatiga, amang'uta riteka ibere isato ngatiga tigatiga omong'ura, ngacha nkoyia omong'ina oyo, nkamotebia, agantebia ng'aki tokora omonto bono ase nyagetari ache agende bono inche among'ure, tingomokonya. Nkarangeria omomura nare moino oyoo omomura one nateba are, togacha ebibi biane yabwate amaguta, bono eri bono eri bono yabwate amaguta, riria nabegete amaguta nagoteba ndiachete kogonkia. Nkabatebia, Bono okobaira bagasengera emiseni, abarwarigwe, aye onye bagotigara ororo obatige na omong'ina oyo, omong'ina oyo oboerie omwana. Aye ochire rende mambia onye bagosoka basoke. Inche nakaete na egento kere rahisi. Agagasengera omomura akantebia yaya, iga yabeire bobe, oyo abimbete okogoro mpaka ebibi orosini kobera oo, bagoteba mbako bono nkoenda ogembo naende mbari korina babere, etakeire chibibi chibe ibere. Nkarigia akamura kande moino ngachia koria ebibi kange gose nibwate amaguta, agantebia kagote bwati. Ngateba Nyasaye namanyete, ngokia ebibi eria yane. Ngateba naende tibwati maguta ase ekong'era onye kong'era riria amama abunwa, nyepaki nchake kwana na okogoro. Ekang'ikia mpaka sengera emisiri, nkanyora omong'ina ominto noo are, nkamoboria agantebia baria bachire, nkamotebia bono ogocha nkobokoria mpaka echebetereri. Bahati buna ekare, onyete ekare barangire omongwana oito korwa ebibi sengera ase aria, agacha nere oika. Taiga taigete ere tiagacha, nkamotebia bono oyo nomong'ina ominto, ntomanyane nere. Okomobogoreria omong'ina ase enkero nigo ogemba, inche tiga ng'e mbaru magega gose ntang'ane, ngatang'ana, ngaika ase egesengera iga amaguta aria akaera naende naturekire gochia maate aria gosoa komoringa amo. Lakini bono aria buna aregeti rimboko, ebibi eye ekaba egotarara pi amafuta egaika omoringa amo eh bono abwo are egasinya kogenda. Oria akarara natenenire ng'aki natenena iga, akacha akamboria nki kiapeni eyateka, nkamotebia yaya, amaguta aya acha agantebi tiga nge mandera maate ndete amaguta, gaki taya fifty togaika mandera nkabeka amaguta ande, tokaenda ogembo. Buna togoika ogembo iga, chidakika ibere omonto onye aratebe ng'a yaya oyo yaya, ntokonyara. Ogembo nyagetari. Eh, naende bono more komobeka gari, mobeke yaani mokobeka pikipiki, mobeke egari, nkamotebia gaki ntobwate egari sister, tinkobarangereria lakini mwakane. Irenga ng'a yane chilifu ibere, tagotoruseria, aye oria agateba ng'a oria gwasera agateba ne chilifu ibere na mia tano, oria akamotebia yane nkobatebia ibere, ninchu, nkamotebia gaki tiga ache tokonye omwana bwa omonyene ase eng'encho, inche abana aba ta oyo na omosubati one, nabwate omoibori oye, enyarekana abe bobe egere amaswali araborwe buna amange, nonye na omotang'ani nasirete. Bono chikusi intwe chiacha chikaba bobe, tokasoa egari omong'wana oria nere agacha agatoira agatoira buya sana agatoikia general, tokaenda eward ya abasubati, tokabera ororo bagatoboria bagatorika rikera bagatorika rikera, ntwaebete egetabu kia clinic inka, ase eng'encho gaki nocha amang'ana arakari erio oborwaire, nkabatebia gaki gaki naki eba, bagantebia ng'a okogenda okinga nkabatebia nabasaba, gaki naki eba, rora buna abas nyagetari enchera morankonye, buna nyagetari tari mama karora amanyinga amanyinga aye akamabera. Mosubati iga omoke, agateba yaya tobarikere mambia kogocha oche na egetabu eke. Bagatorikera, egaika saa nane akaenda x-ray, naenda x-ray, bagateba ng'a amanyinga tari goeta kogoro oko. Erio botuko, oboene nagorete nabwate ten thousand gakoruka aa. Bono ng'ai otigete omwana? Omwana igo nabo tose na omong'ina oyo. Nomore nere? Eeh twasoire egari twachire bosongo, nonya tore na omwana. Omwana bono bosongo oikire saa tano, enchera yamorire, bono nonya okorera, kera omonto aa bono aborie omwana ki oyo ng'ina anyore ataiyo ang'e, baria bataramanya, bacha, banyora na oyo oyo nabo arete komogonkia mabere taiyo, aborire, buna arwarete omanyete nogo emekinga yabotete ama timaeti bono, mabere aborire, bono omwana okorera bweka kore. Bono tokabera bagatorikia tokagenda x-ray, omwana nabwate chilifu ikomi. Inkairana ntabwati nonya eshilingi. Goetera ki natagete silingi 200, 200 echi tokairana abanto babere egari korwa bosongo gocha Ogembo. Ogembo nabo twatete chibibi chiaito bono, tokarina aro togacha. Togaika nka, igoro nkaboka saa igo inwe moisho onde botuko, igoro naende ngacha nkabera igaa nka igo, nkaesibi, naende ngechenchia naende nkaenda town. Gaki egento kia okumia nkaenda nkarikerwa amariogo, amariogo aya ninyaboete nagorete amariogo kaka, nkagora amariogo yaani nkagora ngaikia ase abanto bagoikia. Nabo nkoba Abwo nyagitari bono level 6. Eeh igo bono oria motang'ani nagotoria mono, nonya bono narikerwa, gaki naende nkagenda ase nakoria amariogo nabo ng'oboete, gaki riria barache bantebie ng'a bono, oria agantebia yaya ntwe 39,000 okong'a, lakini ase eng'encho okogora amange, 39,000? eeh, bono okong'a 29, ke, gaki nkamoboria baba, gaki inche timbwati besa. Inche timbwati besa igo mbwa mbwate only 5000 mob. Naende igo nachete omo na omongo omorundi inde, nachete nkarangeria echairman yane estage, nkatebiwa gaki. Erio bono mbagotebetie oborwaire bwa okogoro okwo ninki? Mbatebete ng'a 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 manyi ng'a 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 egento nkere ng'a igaa ekona ya okogoro, ng'a ekona nere eresabu, ng'a egento gete nkere gechete, kega interfere bono manyinga tari goeta gochia igoro na gochia inse. Buna bantebete. Bono bwane nkai nkaira naende bagasaba nyagetari park, nkamotebia gaki bagonsaba elfu thelathini na tisa bakogora 29, bagateba omanyete intwe pharmacy yaito tebwati mariogo, aya iga taiyo, aya buna are expensive tari gotoka ase epharmacy mba. Bono intwe ntokonyara gokonya oragende omoebererie gose moigwane, naende nkaira naende nkaenda bono nkaenda nkaba nkoetanana nkatiga chiria chire chemist mbibeke onye ke esari general nsari, ngaaka esabu naki ebi nabo birabe expensive due to bire ang'e, tiga ng'ende ngogochia rogoro. Indore gose ninyore amariogo aye, abwane naro akabora, nko kware omonto origereria ati yaya takoreti ki, atwereire, igo namanya ati buna amariga mpaka nyabwate. Nkaenda chikemesi chiang'e inye iga, nkairana back to aria, nkaenda bono ngatiga keria ase naenda naende nkaenda ensemo iga aria ebiro biria iga. Omosubati gete aroro omogusii tokagamba, nkamotebia bono ntaeti ong'e aya yetosi, ntagete ong'e eye rituko erimo gose abere, nkagora aya amatuko abere 11000. Igo ning'ende goaka esimi ntomere chibesa naende ogonkonya mpaka nkagora amariogo aywo, nkanyatiga bosongo. Naende egaika maragoba, naende ngaakerwa 4000 chitakeire, igo natiga my sister oyo nkobwatia eria kabere, nare bosongo mpaka bono iga. Nkora ekwende amariogo atakorire ki? Atakeire, chiribu inye. Naende oboene naende ngatomera omosubati nare ebenki abwate embesa omuya are na omosani one, nkamoakera esimi inde maate akamotebia yaya. Irene genda, ntomereeee enamba eye chibesa. Harakati ya komotomera chibesa enamba eria antomere chibesa, ngatoma enamba eng'ao. Naende agatoma 4000 to a different number. Bono oria nabo angasete nkamotebia Irene taragotomera besa? Ng'a yaya nkaboria Irene ngochi gosokia esimi, Irene ang'akete gose nkarenge. Kontebia yaya nakoboria omanyete erieta riaroka ring'ao, bono naki konya kobuna ndirorio ntome bono narora ng'a ase chindasaba enamba nyagetari abwo rende nabo nkobeka gochia. Natomire chibesa, lakini naende nachete agatoma emessage agantebia naganyete amachibu onye chikwera nachirane. Naende nkarigia ching'ao iga abwo igo nane igo nachire Kenya, omosani one nare ororo nachete gokwana nere gose nankonye. Igo bono chiabeire elfu nane. Eeh, naende nkarigia ching'ao nkaratoma aro igoro, nkarora amariogo. Lakini ase bono aro mbara ng'a nakwana nigo omorwaire ng'a genderete bantebi, lakini mbarasaba amariogo ase bono, lakini nimanyete ngosaba bare. Bono egento kiange kiangosete korwa kaka pi ekero na kiangosete pi mpaka nkaoboa mpaka ande bono ning'o oboete. Ekero nachiete iga aria eward ase arenge ya abasubati ase bagonketi, omonyagetari omonene ekero achete agacha agateba ng'a oyo na ICU tokomoira. Gaki igo enkoro yane nabwo ekang'anya. ICU nigo iga nabete na omorwaire 66 days nagotebia. Naende omorango oria inche korwa mosubati oria omotang'ani achiete, asirete, inche nintware esukuru town nanya gochia, inagotome gose ntome omonto. Tindi gotaka ng'ende town, ekero ngoika oo nkonyora ebinto ebinge naende narora chibicha chimbe amaiso ane. Ase eng'encho nachire town amatuko amange titwa oborwaire, kobua amang'ana ande onsi pi. Bono naende ekero naigwa ng'a ochire ICU omorango oria, Gaki nkeibora naende oyo naende achende ICU, gaki ng'aki erachebe, buna togokwana still na ICU are. Bono ICU aria mwana tari kobera oo, egento onye komaete, ICU mwana tari konyara kobera na ng'ina, due to disturbance ase ICU nere ekero ogosoa okorusia nonya na ebikoroto, ogotacha nse, noba omwabisa. Bono baye buna ngokwana iga, omosubati oyio na ICU are, buna nde iga kaka oboene nakorokia igoro aria etwaneti, gose korigereria emete abanto aba oyomo nabo agachire, oyonde nigo abusurete emete. Otantebia, gochia mogondo maate aa, mpaka ekero ngotebia omonene, omomura oyo ominto amakani ng'a one tikwaye nkondiseti ase eng'encho ya oborwaire bwane. Twakwana nere nkamotebia timbwati besa bono tiga nkwane igo ninkondiseti omanyete, goikera kwane gwa echirani iga gose kwago gwakorire, bono kwago nkore na emongo ya omong'ina still nere tokondiseti. Tiga tokondisi, tokore ki? Torarwareria oborwaire. Twaina amatuko amaye, na gokondisia omonto omonto chibesa orarwareria oborwaire boria, goika eira emiaka, still mbarainoka. Naende buna emeyando yabete, nonya chibesa echi nakobesire, okwegena kwane nkori ng'a inche ng'ende nkwane nabwo tinabanyora ase eng'encho nigo oborwaire bwabete, tinasetiri mbanyore tokwane nabarabwo onye bakomenta bamente, egere nkonyere omwana oria bwa omonyene. Ase eng'encho ase obomaene inche, ase enkoro yane, ninkora ng'a nimbwate nkorora ande amabera. sana, ase eng'encho eria omosubati omotang'ani arwarete, abanto mbare ng'a advice barenge abange. Omosubati okwo amaete tarakora miaka ebere asore, otaete aa ina inabwate eri konya narosire rosirie ebinto, nakonya twakondisire na omosubati emegondo ang'e twenty tokondisete, igo ng'a konya twachaka korosia ebinto aro, ase obomaene, Nyasaye konya oanchire. Baganderia gokwana ebinto ebi biago bionsi pi, ng'a na omonto okoorwareria, ng'a na akamwana aka manyorire, togotiga omwana oyo, nkamotebia inche kende gionsi keria okoigwa nekiane, within seitari keria omotebie nekiane. Mpaka kwaita aria ase eng'ata eye, nkonya ninde onsi pi. Egento keragere ting'oni goita aria gose egento kende nimbwate, ekero Nyasaye aranche ng'a omosubati oyo osinyire, gose naereirwe, nonya naye bono oegene ng'a oyio aererwe tari anga. Oboene inche nabo nabete nkorwaria omosubati oyio igo, na enkoro eria ekogwa enkoro ya mwanyabanto. Mpaka nonya nase namosuti inche abansigete mpaka bono. Nkamorwaria igo lakini abanto barabwo nkontebia ng'a naki omwana one oyomo bweka anyorire, kanga okwa otamanya ki aria agokora ki, omotige. Timotigeti nonya na esekondi eyemo, yaya. Bono kaka gaki, nogosaba kwane timanyeti ng'a ng'aki nache nkonyeke. Naende nyagetari aria ase ICU igoro, gaki goakanana na egetanda gioka rituko, ne chibesa. Aya amariogo okogora, ne chibesa. Aya akamwana nkwarora gachire aa, aka bono naende gagochaka konywa amabere aria nkogora. Igoro aa nagorete eighteen elfu eyemo na mia nane, themanini na tano, nabo nagorete igoro igo. Lakini by the time nakagorire thirteen. Bono gaki ensinyire obomaene, naki nkokora obogima obo. Naki omorwaire oika naka Nyasaye isiko anche agwene, naki arasoke. By the egento ntagotebi gaki omorari omorari tari bobe, ritang'ani omosubati oria omonto ankonyete, agankonya ntebe komoo ntanyore ng'a mbuya ki namotebi nyare, timbwati, na Alifa Miruka, omwesimigwa. Alifa nasoete ime, epili ekero asira, eyachete elifu mia nane, hamsini na shilingi moja. Igo konya nonye ninche ebinto oboene pi totally. Gento nkeiyo, egento kiaye nkaganya na obonyansi obo bwasogete isiko ase ching'ombe nchiarenge oo. Eng'ombe eye bono eywo eyemo, naende gose teracha. Oyo gwanchete ting'ekobera igaa, aye lakini neyago. Bono obwana Alifa agankonya, epili nanyekonyete, egacha ekaera lakini ntwarwete echinde na estage egankonya na ekenyoro, aro mbankonyete. Ekenyoro giaito tokosingi mia moja mia moja omonto oyomo, omosacha bwati emi na omosacha emi. Lakini ase eng'encho omochiko oyo omosigo oyo omorito, obwenerete mbaroche bagateba bono kera omonto agure mia mbili mia mbili, igo bono efamiri egosingi mia ine. Chibesa chigasanga sangererwa igo, nonya amatanga aria, amatanga aria akaira amatuko amange, akaira 37 days, ase eng'encho chibesa nchiyo. Nere bwa omwisho otugutetwe korona egacha, ekorona egasoa, abanto bagatiga korara nyomba, ase sitani nere bwa omwisho orarete nyomba. Lakini abande batugutetwe gochia jumatatu gose atugutetwe aramisi, yaani ichuma, batugutetwe jumatatu gose jumapili, abare gocha na gotugutwa. Igo tari ng'a tari na nkare. Bono gaki kobori kwane oko gose ogokumia kwane oko. Gaki mosubati oria oria onyorete omwana omo akanyora omochando, tari ere oyo. Oyo na omong'ao, oiboire na omosubati omong'ao gose na abaibori abang'ao, na oria na omong'ao. Inche ng'aki ekare ebahati engiya gose embe, gose naki Nyasaye akabangete gocha asende, inche oboene nkonyora abasubati, tibakonyora omocha omwana, batware emechando. Basubati aba mbari sare, basubati aba mbari bamo, oyio sobo eyenge bogirango nyangwaete lakini atasogete, rero ritakana orenge. Oyo sobo nyamache enchera kogenda rigoma. Bono naki nkoiboria, naki inche ekare ebahati ekare, oboene. Inche ngokora ekwerende nkonyora emechando, ekero abasubati bane bagokora ekwerende bagoo bakogonkia. Obobe chira omong'ina otochie yagotire, ntwabanganire buna efamiri to contribute tomwagache. Abana abaiseke ba baminto mbare bane, mbaba bagotuma tomoa besa tomwagachere, na inche ngo contribute iga ase nkonyara nabo arakogenda, nanyora eke nagora. Lakini ase obomaene bwa Nyasaye, mbabere bakong'omani bakomboria ng'aki otarakore enyomba chibesa ntwagotomerete lakini inche nachigachete ngakana tindi koranyeagacha. Ngateba naende oyomo bwa omoisia oito gosoana namotebia ng'a chibesa chiria nochire, tirindiete, lakini ntete omosubati oyo ore okogonkia omwana, chibesa chiria nimanye gochirusia asende, nindoche ng'a nabo ense erambere bobe. Oboene naende buna agongeti nkamotebia ogonkire buya bono inche nkore egento keria, lakini buna etarachi gokora ewiki, naende ng'a yaripugete iga. Igo ng'a, manyia ng'a naende nkonya kong'usa arenge naki, mba tintwara ebesa, nonya ne chiribu ikomi na isano ngachete, ninseseti tencha ase emenyete etari agiya, eh gaki. Nategerere omogano oo tata nomokong'u. Nabo omenyete igo kaka, omonto arandore enchera, obwo na omonto obwate chikiro almost hundred, atebe ng'a abwate emechando, gaki inche nkaa emechando tari tari ya ndagera ero, yaya mpaka riria totwaete tokorema ndagera teri gotobora mono, lakini ama challenges chia ekebogima, gaki chire too much, ase eng'encho gaki. Tiria asiarire, omosubati one agenda ICU agasira, naende oyonde ochire, nere bono iga na ICU are, gaki ng'aki orafeel. Nonya na ase ngocha goeta, nintaka konyora na omosa omonto arare ng'a oyo noria ogotwara abasubati bago, inche nkare bobe, bono nkoiboria inde, onye ninche nkare omobe, inche. Oyio onye nomonto o kare, tagotiri nainche, ase eng'encho abanto aba nkonyora, konyuoma, na riria aye koba nyasaye abange nere anywe omobua aye ase eng'encho nomosike o kare sobo, onye mbobasi, onye mbogirango, onye mcs maate, nabo yakonyarekana ng'aki, ochire bwoye. Oyo na omonto gochia omochie bwa omonto abasubati nigo bagocha emechie bwa omonto koreng'ana na emeroberi ya Nyasaye buna ere. Inki gekogera omochando oyo okobera ase abasubati aba mono, onye ninche inde bobe, tinkoba penalized rende, inche nyore egesusuro kende gionsi keria naegwe na mwanyabanto gose na onde bwensi. Kembere manye ng'a ninche, lakini ngekobera abana b'abanyene. Bono koreng'ana na okorora kwaye enchera okorigereria, abasubati aba ne ekwerende ne omochando bagoetera. Igo ore omochando ore natural gose omonto nare ogokorwania esegi. Yaya inche abanto nkorwania bare esegi, inche bono ngoteba obomaene, tari timbarochi, lakini ekero nkorigereria ase eng'encho nase okorigereria, nagotebia omosubati omotang'ani nanyorete omochando oywo, nabo gwasimu ng'a yabaa. Ende emeroberi ya Nyasaye, gose emeroberi nabo ere, borende nabo bokoba. Eng'ombe yachire, yakure bosa igo, ebi twanyusitie ebinto kanya tinde kare ebinto biaikire epeseni eye, karaya yarenge twabegete. Aya eyakabere yakamirwe amanyinga, aya korwa abwo, gocha gocha gocha, challenge esi nchire omonto okonyora. Nonya na omosubati oyo otamete, ng'inyore, ndirarosie endagera ase agachokoni kare kare korwa moino by the time narete amabati iga, are goika goika saa moja onye taroseti endagera, arwe jokoni, egotira iga saa mbili. Akwagure korwa jikoni tari konyara kogenda. Titari. Obwo nobomaene ngogotebia taiyo nachiete, lakini egento ekio nkiapeneti asare. Bono ingochia nare naki nonya okogenda kwaye, aroche ase chitencha, ebe saa ebe saa mbili, nararosia endagera aruuuh gachikoni agwo maache nyombaaa nase tokorara torare, akwagura, nengo magoro tari takogenda. Lakini okorosia pi saa moja ekero orosirie ache, aro nabo agogwokia, lakini saa mbili omonyore, akwagura. Nengonchi tari kogenda. Abagusii mbare bagotegerete abange sana ense eye, nimaete kwagwachire chividio chiaito. Eeh chinyinge sana nkorigereria rinde Abagusii abange sana bagotegererete. Kero kende okogania kwao nkorokio ki okogochia ase abagusii bane? Gaki nare gosaba iga, oyo oranche gonkonya, ase akonyara, ase eng'encho buna bono amang'ana ya amariogo aya, amang'ana aywo kogora amabere aya nane kwani nkorera akamwana aka kare aa. Na epili aya no ng'a bakeche ne echebo ero, ero ntamanye nire enga, gaki oyo oranche konkonya, ankonye na mono, Alifa nankonyete. Nonya bono nase ogotebia omowakilishi oye, ekero ngotebia omaene, ase eng'encho gaki nankonyete ntiri ase yarire, Alifa na omonto ogokonya abanto econstituency engima, naende omonto oisaine korwa omonto ogokonya abanto, ase eng'encho, tari agoteba ng'a nkonye are, Alifa okweri ngokonya are. Bono nase nare komotebia, aya omo. MC oito, sobo nse ng'ina mombu gaki ntorabaini inche, ere obomaene nakwane, ntorabaini. Bono gaki inche omonto oo na ndabete na Alifa, Alifa ero ntorabaine, ntorabaine sana nonye inche nabo akomanya, namanyete. Gaki nare gosabaa onde bwensi oranche gonkonya, nonya tonya karanche gokonya omosubati oyo ekero na na amang'ana aye, naye ogokonya abasubati mono, karanche gonkonya na omosubati okonywa gitari aria, gaki nabo ngoaka mbuya. Ase eng'encho, inche goikera iga, onye na omonto arara chikiro mbwate lakini besa echio timbwati, namorwareria. Gaki onye na emegondo naende nache ng'onie misi naende. Naende inche bono ng'ateire gochia roche ime pi, ime eywo esike naye twang' nakora ki etwaneti, bono roche maate nkoonie, evalue teiyo, oraoonie onsi gose na eroom ya moja, ase aywo nabo arore omostiaka gose eka. Bono ntakonyaonia, takoba besa ase eng'encho inche omonene, enaetwe korwa roche, ase naetwe gokora ki? Twaonete. Narora omwana oyo agokorera sana, omwana oyo oko oko nagachete aiga, omwana oyo obogoretie orerire sana. Omwana obo bono ng'aki ng'o omorendete? Omwana oyo omong'ina omorendete lakini, na inche bono noo tore twensi bono tomorendete, ase eng'encho omong'ina oyo nabo aratake aende nonye na ekiombe, gose aende nonye naende nonye ngosimeka are ching'eni nonye nonye ching'eni, barire arenge nonye ching'eni, bono akanya kakwarora akana omoigwana igoro gachete. Bono nkaa omonto ororo ninche, na omong'ina oyo, na omosubati oyio buna akarwarete. Igo ng'a ekesi riria atari na mwana, ninche inde na omwana, eh. Nere taba oyo, neba oyo onde omotang'ani, igo tari nonye twarakorire ekepindi egetang'ani eke na egia kabere, eh. Abagusii baminto eng'ana eye nenkong'u, ndire goika mpaka gwasinywa ng'a bono ng'aki obogima bokoba, but rende ntagete koegena ng'a Nyasaye nkorosia are enchera. Omura oyo okwanire estory mpaka negosire. Bagusii baminto, ee ngoteba more ng'a ande ng'a ng'a abanto mbaiyo babe, ense eye nebwate abanto ababe ebinyoro, ense eye nebwate abanto ababe. Ntagete gokwana amange, onye kobwate kende, kaka tindi gokora story chia amarwaire lakini ekero omongwana oyo ang'eresa akorera korwa esimi ime, I was moved and I was touched. Story togokora intwe nechi okoagachera abanto chinyomba, but this story has really touched my heart. Igo ngosaba abagusii baminto, if you have anything little, enamba yaye ya esimi noyo ere abwo ase escreen, nabo okobeka chisiringi ikomi, nabo okobeka chisiringi emerongo ebere, nabo okobeka siringi mia moja, nabo okobeka elifu mia mbili buna Nyasaye aragwanchere. Omomura oyo iga nonya nere ase agosaba, nabo akonya kogosabera. Gose I'm sure ekero ogotoma erieta riago ngocha rire, ekero akobeka amaru nse, nabo agoteba Nyasaye agosesenie. Na mambia ere na mambia ere Nyasaye gakomokonya, omorogi oyo yabwene, ntoirane aiga naende, tokwane nere. Ntagete gokwana amange, but as of now, tiga Nyasaye abasesenie, amaretana ngoro korwa Rogers Kakasungura, Nyasaye oyio.